simplement besoin d'action. Un changement de climat lui chassera sûrement ses mauvaises pensées. Dès demain, vous le porterez volontaire pour l'Indochine, il partira par le premier bateau. سليمان، سليمان، سليمان. سي حسن، واش راك؟ واش راهم الدار؟ الحمد لله بخير. يماك راهي وصلتني ليك. ياك غير خير ان شاء الله. باباك زاد عليه الحال وطلب باش يشوف. خالك وعيالو راهم في دارك. حب باش يشوف قبل ما يفارق الدنيا. ما عندوش غيرك، وراك عارف قداش راك عزيز عليه. مليح، استناني قدامها بالكازيرنا. Entrez, maman. Slimane. Le capitaine a dit que tu étais volontaire pour l'Indochine. Tu partiras par le prochain bateau. En attendant, nous allons garder au frais. La prison, c'est par là.